Ача сачӗшӗн тӳлекен укҫан пӗр пайне каялла тавӑрма май пур. Анчах хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ компенсацие илме васкамасть. Сӑлтавне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. 5 ҫулти Егорка ача садне ҫӳрет. Аппӑшӗ Клава шкулта ӑс пухать. Анастасия Егорова ача садӗнчи тӳлевшӗн компенсаци илме ыйтса ҫырнӑ. Вӑл 50% илме тивӗҫ. Эпир вӑл укҫана пухатпӑр, вара ҫулталӑкра пӗрре снимать тӑватпӑр. Ачасем ҫине пӗтеретпӗр. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пӗр ачана садике янӑшӑн ашшӗ-амӑшӗн кунне 91 тенкӗ тӳлемелле. Уйӑхра 2000 тенкӗ пухӑнса каять. Укҫан 20%-не каялла тавӑрма май пур. Урӑхла каласан, 380 тенкӗ перекетлеме пулать. Икшер ачаллисен 955 тенкӗ, виҫӗ ачаллисен 1338 тенкӗ. Ҫав тӗллевпе ашшӗ-амӑшӗн ача садне ыйтса ҫырмалла. Ҫемье миҫе ҫынран тӑнине кӑтартакан справка тӑратмалла, паспорт, ИНН копийӗ кирлӗ. Ача сачӗпе килӗшӳ тунине ҫирӗплетекен хут памалла. Анчах ҫемьесен 10%-чӗ компенсаци илме васкамасть. Хӑшӗ-пӗри ку укҫа пӗлтерӗшлӗ маррине палӑртать, теприсем документсем пуҫтарма ӳркенеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика.